الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد أرسل الله رسوله الخاتم صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وما انتقل إلى الرفيق الأعلى إلا وقد أكمل الله به الدين وأتم النعمة وأقام به الحجة، فاستبانت المحجة بيضاء نقية ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم حمل عنه مهمة تبليغ هذا الدين القويم، والراثه السابقون في كل خير والمقدمون في كل فضل، بلغ سنى نوره مشارق الأرض ومغاربها. ثم حمله عنهم التابعون وعنهم أتباعهم، فاكتملت حلقات عقد القرون الثلاثة المفضلة التي أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لا نجاة من الضلال إلا بالتمسك بمنهجهم ولزوم سبيلهم. ومن فضله تعالى أنه لم يخلو عصرا من العصور من قائم له بالحجة ومن مجدد لمن درس من معالم الدين ينفي عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. ومن فضله علينا أن هدانا لمنهج السلف الصالحين وحببه إلينا وأكرمنا باتباعه، فالحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لا نحصي ثناء عليه. وتتوالى نعم الله ويتجدد باللقاء بفضيلة شيخنا المبارك الشيخ عبد الرزاق ابن شيخنا العلامة عبد المحسن العباد البدر حفظهم الله في هذه الزيارة المباركة، فباسمي وباسم جامعة علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه نرحب به ترحيبا حارا، ورفقائه الذين جاءوا معه من المملكة العربية السعودية في هذا المكان المبارك بإذن الله، فأهلا وسهلا بهم جميعا. وأشكر الحاضرين على استجابتهم لحضورهم في هذا المكان لاستماع المحاضرة التي سيلقيها شيخنا المفضال. ولم أطل عليكم الحديث، فإنكم جئتم لحضور محاضرة شيخنا والانتفاع بها، فجزى الله شيخنا خير الجزاء. اللهم ارزقنا الفقه في كتابك والاهتداء بسنة نبيك صلى الله عليه وسلم، واجعلنا هداة مهتدين من الذين يقولون بالحق وبه يعدلون، واجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا خير الفاتحين. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا على الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، أحمده تبارك وتعالى بمحامده التي هو لها أهل، وأثني عليه الخير كله، لا أحصي ثناء عليه، هو تبارك وتعالى كما أثنى على نفسه. أحمده جل في علاه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب جل وعلا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، واجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا. اللهم واهدنا إليك صراطا مستقيما، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ثم أما بعد، أيها الحضور الكرام وأيها الإخوة الأفاضل، حديثنا في لقائنا هذا عن موضوع نحتاج حاجة شديدة إلى تذاكر مضامينه
والعلم به لأهميته وعظم شأنه. وقد جعلت عنوان هذا اللقاء: من هم أولياء الله؟ من هم أولياء الله؟ وهذا سؤال أيها الإخوة الكرام يجدر بكل مسلم أن يعرف جوابه، ويجدر به كذلك أن يبذل جهده وأن يستعين بالله تبارك وتعالى في تحقيق أسبابه التي بها ينال هذه الولاية. والله عز وجل هيأ لعباده أبواب الخير وسبل الترقي في دروب الكمال والرفعة، وأوضح ذلكم في كتابه أتم إيضاح، وبين ذلكم جل وعلا أتم بيان. فنيل الولاية أمر طريقه واضحة وسبيله جلية، وهو أمر مبين في كتاب الله تبارك وتعالى وسنة نبيه صلوات الله wasalamuhu alaih. Dengan memanjatkan puji dan syukur, Syekh memulai ceramah beliau ini dengan pujian-pujian yang sempurna bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon semoga Allah Subhanahu wa taala di dalam pertemuan ini menambah ilmu kita dan juga menjadikan kita orang beramal dengan ilmu tersebut. Kemudian juga menjadikan ilmu tersebut hujah bagi kita, tidak hujah di atas kita. Kemudian Syekh menyebutkan tentang pembahasan yang akan dibahas dalam pertemuan kita kali ini, yaitu tentang sebuah pembahasan yang sangat penting bagi seorang muslim, yaitu mengerti tentang manhum awliya Allah. Siapakah mereka para wali-wali Allah? Pertanyaan ini pantaslah bagi setiap muslim untuk mengenal jawabannya. Kemudian selanjutnya pula lah bagi setiap muslim untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mendapatkan kedudukan yang sangat mulia ini. Karena Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan dengan penjelasan yang sangat sempurna untuk mencapai tingkatan wali Allah tersebut. Demikian pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjelaskan dalam sunnahnya langkah-langkah untuk mendapatkan atau memperoleh tingkatan menjadi wali Allah tersebut. ويغني عن كل تفصيل في الجواب على هذا السؤال أن تقرأ قول الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. فهذه الآية فيها جماع الأمر في بيان من هم أولياء الله سبحانه وتعالى، وأن أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون هم الذين جمعوا بين الإيمان والتقوى، وأن من كان مؤمنا تقيا كان لله وليا. فأولياء الله حقا وصدقا هم المؤمنون المتقون. Penjelasan rinci tentang jawaban dari pertanyaan judul pembahasan kita malam ini itu telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya surat Yunus ayat 62 dan 63. Inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sesungguhnya para wali Allah itu adalah mereka tiada rasa takut dan rasa sedih di atas mereka. Siapa mereka? Jawabannya tersempur dalam firman Allah ini, alladzina amanu wa kanu yattaqun, yaitu orang-orang yang beriman dan orang-orang bertakwa.
Maka di dalam ayat ini tersimpul secara sempurna tentang siapakah mereka wali-wali Allah tersebut, yaitu orang-orang yang terdapat dalam diri mereka dua sifat, iman dan takwa. Barang siapa yang terdapat pada dirinya dua sifat ini, maka merekalah wali Allah yang sebenarnya. Wa qawluhu alladhina amanu, al-iman al-muradu bih al-imanu billah wa bi kulli ma amara tabaraka wa ta'ala bil iman bih, wa yadkhulu fil iman billah ikhlasu ad-din lahu وإفراده جل وعلا وحده بالعبادة والذل والخضوع وطاعته والانقياد لأمره وطاعة رسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. وقوله وكانوا يتقون أي يلازمون تقوى الله عز وجل بتجنب كل أمر يغضب الله ويسخطه جل وعلا، فهم يتقون الحرام ويتجنبون الآثام ويبتعدون عن كل أمر يغضب الله تبارك وتعالى، يفعلون ذلك تقربا إلى الله وسعيا في نيل رضاه، فكانوا بذلكم هم أولياء الله. Kemudian dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa kanu yattaqun, adalah mereka itu orang-orang yang bertakwa. Maksudnya sini adalah orang-orang yang benar-benar sentiasa menjaga, yulazimun, memastikan atau selalu sentiasa menjaga diri mereka dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa konsekuen dan berdiri teguh di atas ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian alladzina amanu, yang pertama mereka adalah orang beriman, maksudnya adalah beriman dengan semua apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, dan juga beriman dengan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Di antaranya adalah mengikhlaskan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mentaati Allah dan Rasulnya. Kemudian wa kanu yattaqun, mereka orang-orang senantiasa bertakwa, artinya adalah mereka menjauhi hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam meninggalkan hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala, mereka meniatkan yaitu sebagai ibadah taqarruban ilallah, dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengharap ridha dari Allah Subhanahu wa taala dalam meninggalkan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut. وقد أفادت الآية الكريمة أن الولاية علم وعمل. الولاية عقيدة وعبادة، الولاية طاعة وامتثال، ليست مجرد ادعاء، إذ إن من السهل على كل أحد أن يقول عن نفسه إنه ولي من أولياء الله، لكن الولاية حقيقتها ودليل صدقها أن يجمع العبد بين العلم والعمل، بين العقيدة الصحيحة والعبادة القويمة والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى. Ayat di atas memberikan penjelasan kepada kita atau memberikan faedah kepada kita bahwa wilayah itu tersimpul dalam beberapa hal. Pertama, ilmu dan amal, ketaatan dan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Karena kewilayahan kepada Allah Subhanahu wa taala tidaklah mungkin dicapai hakikatnya kecuali dengan ilmu dan amal dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, ibadah yang benar dan juga ilmu yang sempurna. Wa aslu al-wilayah kama bayyana ahli al-ilm huwa al-qurb, kama anna ضد الولاية وهو العداوة هو البعد، فأولياء الله هم أهل القرب من الله سبحانه وتعالى بالتقرب إلى الله عز وجل بطاعته، بالإيمان به، بعبادته، بإخلاص الدين
له بالبعد عما حرمه ونهى عباده عنه، فمن كان كذلكم فهو من أهل الولاية، لأنه من أهل القرب والتقرب إلى الله عز وجل. Makna atau arti ibadah adalah artinya al-qurb, artinya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-wilayah lawan dari adawah. Adawah artinya menjauhi atau permusuhan. Maka ahlul wilayah adalah ahlu taqarrub, orang yang benar-benar senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keimanan dan ibadah serta menjauhi hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang melaksanakan hal seperti ini, merekalah sebenarnya wali-wali Allah Subhanahu wa taala. يوضح ذلكم الحديث المشهور بحديث الولي، وهو حديث خرجه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ بي لأعيذنه. تأمل هذا الحديث العظيم لما قال الله عز وجل: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، كأنه قيل: من هم الأولياء؟ كأنه قيل: من هم الأولياء؟ فجاء الجواب في الحديث: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فأفاد أن حقيقة الولاية التقرب إلى الله، وكلما كان العبد أعظم تقرب إلى الله سبحانه وتعالى كان أعظم حظ ونصيب في نيل الولاية. Hal ini dijelaskan lagi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sabda beliau, hadis yang terkenal dengan hadis wali, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam sebuah hadis qudsi bahwa Allah berkata, Inna Allah qala, bahwa Allah berkata, man ada li waliyan, barang siapa yang memusuhi para waliku, faqad azantu birhab, sungguh aku telah mengumumkan peperangan terhadapnya. Dan tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang amat aku cintai dari apa-apa yang aku wajibkan padanya. Dan tidak pula, dan senantiasalah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan hal-hal yang mandub, nawafil, dengan ibadah-ibadah sunnah, sampai aku mencintainya, kata Allah SWT. Bila aku mencintainya, maka aku akan menuntun pendengarannya yang dia mendengar dengannya, dan akan menuntun pandangannya yang dia dengan itu dia melihat, dan akan menuntun kedua tangannya yang dengan keduanya itu dia memegang, dan akan menuntun kakinya yang dia berjalan dengannya. Jika dia memohon kepadaku, kata Allah, aku akan memberinya, dan jika memohon perlindungan padaku, aku akan melindunginya. Dalam hadis yang agung ini, kata Syekh, yaitu jika kita merenungkan makna hadis ini, yaitu jawaban terhadap pertanyaan tadi, manhum awliya Allah, seakan-akan dalam hadis ini ada jawabannya, yaitu siapakah mereka awliya Allah, adalah orang-orang yang benar-benar mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang paling banyak mendekatkan diri kepada Allah, baik dengan amalan-amalan wajib maupun amalan sunnah, maka dia adalah orang yang paling tinggi derajatnya kewaliannya, orang yang paling tinggi derajat kewaliannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. وقد صدر هذا الحديث القدسي ببيان مكانة الأولياء وعظيم منزلتهم وخطورة معاداتهم
وأن من عاد أولياء الله فقد آذنه الله بالحرب، أي أعلن تبارك وتعالى محاربته. ومن كان الله عز وجل محاربه فإنه خاسر في دنياه وأخراه، خاسر في دنياه وأخراه. فهذا يدل على خطورة معاداة أولياء الله والصالحين من عباد الله، ومن يظهر عليهم العناية بالتقرب إلى الله وعبادة الله وطاعة الله ولزوم هديه واتباع سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. فمن كان معاديا لهؤلاء فقد آذنه الله سبحانه وتعالى بالحرب. Di awal hadis ini, Allah Subhanahu wa taala dalam hadis ini, qudsi ini menyebutkan tentang ketinggian atau kemuliaan para wali Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Allah mengancam barang siapa yang menyakiti para wali Allah, sungguhnya Allah akan memerangi orang tersebut. Barang siapa yang diperangi oleh Allah Subhanahu wa taala, pastilah dia akan merugi di dunia maupun di akhirat. Oleh sebab itu, barang siapa yang memperlihatkan atau yang sungguh-sungguh di dalam menjalankan ketaatan dalam ibadah-ibadahnya dan menegakkan sunnah, maka mereka dipari oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang memusuhi dia, orang yang menegakkan ketaatan kepada Allah dan menegakkan sunnah, maka dia adalah musuh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan menghancurkannya dan akan rugi dia di dunia dan di akhirat. وهنا يجب على الإنسان أن يحذر أشد الحذر في هذا المقام من معاداة الصالحين وإيذاء الذين يظهر عليهم الصلاح، يظهر عليهم الحرص على العلم، الحرص على العبادة، الحرص على المساجد، الحرص على الطاعة، الحرص على بر الوالدين، صلة الأرحام، إلى غير ذلك من أنواع القربات التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى. ففي هذا المقام ليحذر الإنسان أشد الحذر من معاداة هؤلاء أو إيذائهم أو السخرية بهم أو الاستهزاء أو نحو ذلك. وقد يكون الإنسان يسخر من شخص ويستهزئ به وهو خير من ملء الأرض مثله، فإذا لم يتمكن من بلوغ منزلته فلا أقل من أن يكف شره وأذاه ليسلم من العقوبة الوخيمة التي يبوء بها من يعادي أولياء الله سبحانه وتعالى. Di dalam hadis ini terdapat penjelasan, yaitu peringatan, yaitu dari memusuhi orang-orang soleh dan menyakiti mereka. Mereka orang-orang yang sungguh-sungguh dalam mencari ilmu, dalam berbuat ketaatan, berbuat baik kepada orang tua, menegakkan sunnah dan amal-amalan taat yang lainnya. Seperti mengolok-olok orang-orang yang menegakkan sunnah, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengolok-olok mereka jika seseorang tidak mampu mencapai ketakwaan, ibadah yang mereka lakukan, maka hendaknya dia menahan dirinya dari tidak menyakiti orang tersebut. Maka oleh sebab itu hendaklah seorang manusia hati-hati dari memusuhi orang-orang yang soleh, orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yang rajin datang ke masjid dan lain-lainnya. Kemudian al-aqwal. Kemudian di antara hal bentuk yang mendekatkan diri kita kepada Allah adalah yaitu mencintai orang-orang soleh itu sendiri, yaitu memiliki dada yang selamat, tidak rasa dengki atau benci kepada mereka, dan menghindari tindakan-tindakan yang serupa. Karena mencintai orang-orang soleh itu adalah bagian dari hal yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. وقد دل
هذا الحديث المشهور بحديث الولي أن أولياء الله على درجتين. الدرجة الأولى درجة التقرب إلى الله عز وجل بفعل فرائض الإسلام وواجبات الدين، وهذا مستفاد من قوله وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. والله عز وجل افترض علينا فعل الواجبات وترك المحرمات. فإذا الدرجة الأولى من الولاية هي درجة التقرب إلى الله سبحانه وتعالى بفعل ما افترضه على عباده، بأن يفعل الواجب وأن يترك المحرم. فالشخص الذي يحافظ على واجبات الدين، الصلوات الخمس، صيام رمضان، الزكاة المفروضة إذا كان يملك النصاب، حج بيت الله الحرام إذا كان عنده الاستطاعة. لذلك الذي يفعل هذه الواجبات ويتجنب الحرام، يبتعد عن الكبائر من زنا أو سرقة أو نحو ذلك من الكبائر، فهذا ولي من أولياء الله سبحانه وتعالى، وهي درجة من درجات الولاية، وهي درجة المقتصدين. والمقتصد هو الذي يتقرب إلى الله عز وجل بفعل ما أمر وترك ما نهى عنه جل وعلا وزجر. Kemudian dalam hal ini terdapat juga penjelasan bahwa wali Allah itu ada dua tingkat. Tingkat yang pertama adalah dijelaskan oleh Allah SWT, tidaklah seorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan hal yang lebih aku cintai dari hal yang aku wajibkan kepadanya. Ini tingkatan yang pertama, yaitu menjalankan hal-hal yang diwajibkan kepada seorang hamba dari melakukan hal yang wajib, perintah-perintah yang wajib, dan meninggalkan hal-hal yang diharamkan. Barang siapa yang melaksanakan hal-hal yang wajib dan meninggalkan hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala, maka dia adalah termasuk wali Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan ini disebut dengan tingkatan al-muqtasidin. Yang disebut al-muqtasid atau muqtasidin adalah orang yang melakukan hal-hal yang wajib dan meninggalkan hal yang haram, seperti hal-hal yang wajib adalah masalah salat, puasa bulan Ramadan, zakat yang wajib, dan haji bagi orang mampu untuk melaksanakannya. الدرجة الثانية وهي أعلى من هذه الدرجة درجة التقرب إلى الله عز وجل بفعل النوافل والمستحبات بعد العناية بالفرائض والواجبات. وهذه مستفادة من قوله سبحانه وتعالى في هذا الحديث القدسي ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. والمراد بالتقرب بالنوافل أي بعد أداء الفرائض وأداء الواجبات. فهذه درجة أعلى من الدرجة الأولى، وهي درجة السابقين بالخيرات. وقد قال الله سبحانه وتعالى ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Tingkat yang kedua dari wali-wali Allah itu adalah, yaitu tingkat yang lebih tinggi dari tingkat yang pertama tadi, yaitu tingkatan orang-orang yang melaksanakan amal-amalan sunnah setelah melaksanakan amal-amalan wajib. Yaitu melaksanakan amal-amal sunnah setelah melaksanakan amal wajib dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan sungguh-sungguh melaksanakan amal tersebut dari amal-amal yang mustahabbat, amal-amal dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal ini akan meningkatkan derajat orang tersebut dan ini tingkatan yang paling tinggi. Sebagaimana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, bagian dari wali Allah tersebut di antara mereka muqtasidun, di antara mereka ada yang sederhana saja, melakukan hal yang wajib saja. Di antara mereka adalah orang-orang yang sungguh-sungguh dalam melaksanakan hal-hal kebaikan. Artinya setelah melaksanakan amal-amal yang wajib,
mereka melaksanakan amal-amal yang sunnah, dan tingkatan ini jauh lebih mulia dari tingkatan yang pertama. ثم بين في الحديث الثواب الذي يناله أولياء الله سبحانه وتعالى، ولا سيما من يجاهد نفسه على التقرب إلى الله عز وجل بالنوافل بعد أداء الفرائض، والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بفعل المستحبات وأنواع القربات، فإن العبد إذا كان كذلك فاز بحب الله له. وإذا كان قد فاز بذلك فله تلك الآثار التي بينت في هذا الحديث العظيم، حيث قال: فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ بي لأعيذنه. أي أن الله يسدده في سمعه وفي بصره وفي يده وفي قدمه، ويستجيب دعاءه، ويعيذه إذا استعاذ به والتجأ إليه. هذه كلها من الكرامات والهبات والمنن التي يتفضل الرب بها سبحانه وتعالى على أوليائه المقربين. Kemudian di dalam hadis ini terdapat penjelasan pahala atau keistimewaan yang akan diperoleh oleh para wali Allah, yaitu orang-orang yang melaksanakan hal-hal yang diwajibkan Allah, kemudian bersungguh-sungguh pula dalam hal yang disunahkan oleh Rasulullah SAW, yaitu dalam menerangkan faedah dan pahala yang akan diberikan Allah adalah Allah menyebutkan apabila sampai Allah akan mencintai orang tersebut. Apabila dia melaksanakan hal yang wajib dan melakukan hal yang sunnah, Allah akan mencintainya. Apabila Allah mencintainya, maka Allah akan menuntun pendengarannya dan menuntun pandangannya dan kedua tangannya serta kakinya. Kemudian jika dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memperkenankan doanya, dan jika dia memohon perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan melindunginya. Ini adalah tingkatan atau pahala yang sangat agung bagi orang-orang, bagi para wali Allah Subhanahu wa taala. Wa awliya Allah haqqan la yuzakkuna anfusahum. La yuzakkuna anfusahum. قد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم من اتقى. فلا يزكي نفسه، لا يقول عن نفسه أنا من أولياء الله وأنا من المقربين وأنا، لا يقول ذلك، بل لا يزال يقدم الأعمال والقربات والطاعات وهو خائف أن ترد عليه وأن لا تقبل منه، كما قال الله سبحانه وتعالى: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أي قلوبهم خائفة من أن ترد عليهم أعمالهم وأن لا تقبل منهم طاعاتهم، كما فسر ذلكم النبي صلى الله عليه وسلم عندما سألته عائشة رضي الله عنها، قالت: يا رسول الله، أهو الرجل يزني ويسرق ويقتل ويخاف أن يعذب؟ قال: لا يا ابنة الصديق، ولكنه الرجل يصلي ويصوم ويتصدق ويخاف أن لا يقبل. فأولياء الله لا يزكون أنفسهم. يقول عبد الله بن أبي مليكة: أدركت أكثر من 30 صحابيا كلهم يخاف النفاق على نفسه. أدركت أكثر من 30 صحابيا كلهم يخاف النفاق على نفسه. وأبو الدرداء رضي الله عنه يقول: لأن أستيقن أن الله قبل، صحابي جليل يقول: لأن أستيقن أن الله قبل مني صلاة واحدة أحب إلي من الدنيا وما فيها. أحب إلي من الدنيا وما فيها. فأولياء الله سبحانه وتعالى لا يزكون أنفسهم، ولا يقول أنا من الأولياء وأنا كذا لا يقول ذلك، بل يكون في تواضع وفي سكينة وفي هضم لنفسه وعدم عجب بعمله. فهذه شأن
أولياء الله حقا وصدقا. Kemudian di antara sifat wali Allah adalah dia tidak merasa suci dirinya atau tidak mensucikan dirinya, tidak membanggakan ketaatannya. Ya, karena Allah Subhanahu wa taala melarang, wala tuzakku anfusakum, jangan kalian mensucikan diri kalian dalam merasa suci, ya. Sedangkan Allah yang lebih tahu siapa yang benar-benar bertakwa. Maka dia tidak mengatakan saya adalah wali, saya adalah orang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi dia adalah orang yang merasa takut. Bagaimana kalau amalannya tersebut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Sebagaimana Allah sebutkan dalam firman-Nya, walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Orang-orang yang telah melakukan berbagai amalan ketaatan yang dia lakukan oleh mereka, hati mereka tetap merasa harap-harap cemas dan mereka meyakini akan kembali kepada Rabb mereka. Setelah dalam ayat ini, Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah SAW tentang mana ayat ini. Apakah maksud ayat ini orang-orang yang senantiasa melakukan maksiat ya Rasulullah? Orang berzina, minum khamar, mencuri dan lain-lainnya? Kata Rasulullah SAW, tidak wahai bin anak Abu Bakar Siddiq, anak perempuan Abu Bakar Siddiq. Ya, tetapi mereka itu adalah orang yang sholat, berpuasa, dan berzakat dan mengamalkan amalan ketaatan. Tetapi mereka merasa cemas amal-amal mereka itu tidak terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita lihat lagi salah seorang tabi'i, yaitu Abdullah bin Abi Mulaika, menyebutkan bagaimana mereka adalah orang-orang yang lambang dari hamba-hamba Allah, para wali Allah, menyebutkan adraktu aktsara min 30 sahabiyan, aku menemui lebih dari 30 orang sahabat yang mereka ini adalah tokoh-tokoh para wali Allah, semuanya mereka yaitu takut itu kena kemunafikan pada diri mereka. Demikian pula berkata sahabat yang jalil Abu Darda radhiyallahu anhu menyebutkan, seandainya aku yakin Allah menerima salah satu dari ibadahku, dari salatku, satu salat saja, itu lebih aku sukai daripada dunia dan segala isinya. Ini bukti bagaimana sahabat, para wali Allah itu adalah mereka memiliki sifat tawadhu dan mereka tidak ujub, tidak bangga diri dengan amal-amal ketaatan mereka. Itulah mereka wali Allah yang sesungguhnya, yang tidak membanggakan diri mereka atau memamerkan jabatan kewalian mereka di hadapan manusia. وليس من شرط الولي أن يجري على يده أمرا خارقا للعادة، فليس من شرط الولاية وجود أمر خارق للعادة على يد الولي، وليس من شرط الولاية ظهور كرامة في أمر خارق للعادة، بل أعظم كرامة نيل الاستقامة. أعظم كرامة أن يكون الإنسان مصلي، أن يكون صائما، أن يكون متصدقا، أن يكون بارا. إذا نظرت إلى العالم ووجدت فيه المجوسي وفيه اليهودي وفيه المشرك وفيه من أصناف أنواع الضلال والباطل والشرك والكفر بالله سبحانه وتعالى، فأعظم كرامة أن يكون الإنسان من أهل طاعة الله، ليس مشركا ولا وثنيا ولا مجوسيا ولا مبطلا، وإنما على دين الله سبحانه وتعالى واتباع سنة نبيه عليه الصلاة والسلام. هذه أعظم كرامة، أعظم كرامة. ولهذا قال أهل العلم أعظم كرامة لزوم الاستقامة، أعظم كرامة لزوم الاستقامة، أن يكون الإنسان مستقيما على طاعة الله سبحانه وتعالى. أما ظهور الأمر الخارق للعادة هذا ليس علامة على الولاية، لأنه ليس من شرط الولي أن يظهر على يديه الأمر الخارق للعادة. ثم ظهور الأمر الخارق للعادة على يد إنسان ليس بحد ذاته دليل على ولايته، لأن الأمر الخارق للعادة قد يكون من الأحوال الشيطانية ومن تعاون الشياطين معه ليضل الناس عن دين الله سبحانه وتعالى. ولهذا يجب أن يحذر من هذا الطريق الذي يجعله بعض الناس بابا لمعرفة الولاية، يقولون فلان ولي، لماذا؟ قال لأن يفعل كذا، أمور خارقة للعادة يقول يفعل كذا. لا، إذا أراد أن يقول أحد عن شخص إنه ولي ولا تقال أصلا، وإنما يقال نحسبه من الأولياء، نرجو أن يكون من الأولياء، إن شاء الله أنه من الأولياء، لكن لا يجزم. هذه الكلمة نحسبه إن شاء الله أنه من الأولياء متى تقال؟
عندما تقول فلان ما رأيته أبدا قد تخلف عن صلاة الجماعة، أبدا ما رأيته تخلف، هو جاري ما رأيته تخلف عن صلاة الجماعة، أسمع عنه برا عظيما بوالديه، أسمع عنه أن عنده صدقات ويساعد المحتاجين ويقف مع المعسرين إلى آخره، أحسبه من أولياء الله. هذا هو المسلك الصحيح. أما أن يقال فلان من الأولياء لأنه يستطيع أن يدخل البيضة في القارورة ويستطيع أن يفعل كذا هذا كله قد تكون أحوال شيطانية تسفه بها عقول العوام، تسفه بها عقول العوام ويضل العوام بمثل هذه الطرق. Kemudian perlu dijelaskan pula atau diketahui bahwa bukanlah syarat seorang wali itu memiliki karamah atau hal-hal yang luar biasa. Karena karamah atau yang paling istimewa itu adalah istiqamah, melaksanakan selalu perintah Allah dan perintah Rasulnya, selalu melaksanakan sholat, selalu berinfak, bersedekah, berbuat baik kepada orang tua dan orang lain. Apalagi dan yang lebih azam, lebih pantas dijadikan sebagai alamat atau tanda-tanda seorang wali adalah orang tersebut melaksanakan ajaran Islam dan menegakkan sunnah Rasulullah SAW. Oleh sebab itu sebagian ulama menyebutkan bahwa a'zamul karamah luzumul istiqamah. Karamah yang paling agung adalah diberikannya istiqamah oleh Allah kepada orang tersebut dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hal-hal yang luar biasa atau karamah bukanlah sebagai syarat mutlak bagi seorang wali, dan itu bukanlah sebagai dalil atas seorang tersebut dia sebagai seorang wali, karena boleh jadi hal-hal yang luar biasa tersebut melalui urusan-urusan sihir atau melalui perkara-perkara syaitan. Dan oleh sebab itu hendaklah seorang muslim hati-hati terhadap jalan ini, yaitu menyangka atau beranggapan seorang wali adalah apabila dia mampu memiliki hal-hal yang luar biasa seperti memasukkan telur ke dalam botol atau yang lain-lainnya. Kemudian jika kita melihat seseorang senantiasa berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, kita mengatakan insyaallah dia adalah dari wali Allah. Tapi kapan kita katakan dia insyaallah sebagai wali Allah? Apabila dia melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, apabila zahir, apabila muncul dari perkataan dan perbuatan-perbuatannya menggambarkan ketaatan kepada Allah, maka kita mengatakan mudah-mudahan dia adalah termasuk salah seorang dari wali Allah. بل تحول هذا الأمر إلى خرافات لا حد لها ولا عد، أدخلت تحت مسمى الولاية، وأنواع من الغلو في بعض الأشخاص كلها أدخلت في باب الولاية، وأصبحت خرافات تروج عند العوام وعند الجهال وعند من لا علم لهم بدين الله تبارك وتعالى، وكل ذلك تحت الولاية. والحديث عن هذا الجانب يطول جدا، لكن أعجب ما يكون في هذا الأمر أن الولاية أصبحت تطلق على أشخاص لا يعرفون بالعبادة ولا يعرفون بالتقرب إلى الله سبحانه وتعالى، ويعرف عنهم أمور عظيمة منكرة، ويقال عنهم أولياء، يقال عنهم أولياء لله سبحانه وتعالى. بل أصبح الأمر ادعاءات من أعظم ما يكون بطلانا، مثل الخرافة التي انتشرت من قديم عند بعض الناس أن الولي لا يذهب إلى الكعبة ليطوف بالبيت، قالوا مقامه أعلى من ذلك، البيت هو الذي يذهب إليه ويطوف به، البيت هو الكعبة هي التي تذهب إليه وتطوف به، ولهذا بعضهم لا يذهب. وإذا قال له أتباعه ما رأيناك ذهبت لتطوف بالبيت، يقول البيت هو الذي يطوف به.
البيت هو الذي يطوف به، مع أن سيد الأولياء وإمام الأتقياء محمد صلوات الله وسلامه عليه ذهب إلى مكة مرات كثيرة وطاف ببيت الله، وهو سيد الأولياء وإمام المتقين صلوات الله وسلامه عليه. ثم تكتب هذه الخرافة في بعض الكتب، حتى أنه في بعض كتب الأحكام، كتب الفقه، عقدوا مسألة مبنية على هذه الخرافة. قالوا إذا ذهبت الكعبة تطوف بالأولياء إلى أين يصلي الناس؟ قال صاحب الكتاب اختلف العلماء في هذه المسألة على قولين. القول الأول أن الناس يصلون إلى الكعبة باعتبار الأصل، ولأنهم لا يدرون أين ذهبت الكعبة. قال والقول الثاني أنه يجب على الناس أن يتحروا مكان ذهابها ويصلون إلى الجهة التي ذهبت إليه. هذه كلها خرافات تدرج على الجهال والعوام. ثم النتيجة لمثل هذا الدجل والخرافة أن الشخص لا يصلي ولا يطوف ولا يعبد الله، ويقول عنه أتباعه هذا أعظم الأولياء. ثم أيضا نتيجة ذلك نوع من الأكل لأموال الناس بالباطل، والاستخفاف بعقول الجهال والعوام، والتضييع للدين والاتباع لشرع الله سبحانه وتعالى. فوأسف كل هذه الأمور أدخلها الضلال تحت مسمى الولاية. Kemudian di antara khurafat-khurafat atau cerita-cerita bohong yang muncul akibat persepsi bahwa seorang wali harus memiliki karomah itu adalah yaitu ekstrim dalam mencintai para orang-orang soleh, atau berlebih-lebihan dalam menilai seseorang dengan alasan dia memiliki karomah, ya, sehingga terjadilah hulu kepada para orang-orang soleh, atau bahkan kadang-kadang orang-orang yang tidak melaksanakan ibadah sekalipun dia dianggap, yang penting dia memiliki hal-hal yang luar biasa, dianggap sebagai wali. Pembicaraan masalah ini sangat panjang sekali, tetapi sering di tengah-tengah masyarakat penggunaan kata-kata wali terhadap orang-orang yang biasa dalam kehidupan sehari-hari mereka melakukan maksiat, bahkan meninggalkan sholat, dan dia kadang-kadang mengaku sebagai wali. Terjadilah pengakuan di sana-sini bahwa dia adalah wali. Kemudian di antara contoh cita-cita palsu itu adalah, yaitu disebutkan atau cerita yang tersebar sebagaimana di tengah sebagian masyarakat, bahwa ciri wali itu adalah dia tidak mau tawaf di Ka'bah, tapi Ka'bah lah yang akan tawaf di sekelilingnya. Ya, maka ini satu cita yang banyak tersebar di tengah masyarakat, bahwa seorang wali adalah dia kalau naik haji tidak naik pesawat, tapi naik angin dan segala macamnya. Cerita-cerita bohong ini. Tetapi kalau kita lihat, penghulu semua wali Allah itu Rasulullah SAW bertawaf di Ka'bah, bukan Ka'bah yang tawaf dengan ini. Bahkan sampai cerita-cerita ini masuk ke dalam sebagian kitab-kitab hukum fikih. Ya, disebutkan khilaf para ulama kadang-kadang. Seandainya bila Ka'bah pergi tawaf mengelilingi wali, bagaimana orang salat? Pendapat pertama menyebutkan yaitu menghadap ke tempatnya yang asli. Pendapat kedua menyebutkan yaitu memperkirakan kemana Ka'bah itu berjalan. Ini bentuk-bentuk dari khurafat cerita bohong tersebut. Kemudian akibat dari ini terjadilah yaitu persepsi kewalian kepada orang-orang yang tidak sholat, kepada orang-orang yang meninggalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih parah lagi, menjadikan label kewalian cara untuk memakan harta manusia. Dan inilah yang harus kita waspadai bagi kaum muslimin, siapa sebenarnya wali Allah tersebut. وعلى كل فالحديث عن الخرافات والأباطيل والضلالات التي راجت في بعض المجتمعات تحت مسمى الولاية حديث يطول، لأن الخرافة ولا سيما في المناطق التي يكثر فيها الجهل وقلة العلم
وقلة البصيرة بسنة النبي عليه الصلاة والسلام تدرج الخرافة بسهولة وتنتشر. فالحديث عن ذلك حديث يطول، لكنني أقول أيها الإخوة الكرام، من أراد طريق الولاية فليجعل جميع هذه الخرافات جانبا، وليجعل أهل هذه الخرافات جميعا جانبا، وليمضي في طريق الله المستقيم إلى المسجد كل صلاة، يؤدي فريضة الإسلام، يبكر لأداء هذه الطاعة، يحرص على واجبات الدين، يجاهد نفسه مجاهدة عظيمة على البعد عن الحرام وتجنب الآثام، ولا سيما إذا كان في زمان تكثر فيه الفتن التي تهيج الفاحشة وتهيج الرذيلة. كيف يرجو لنفسه أن يكون من أهل الولاية وهو يغمس نفسه في الرذيلة ويغمس نفسه في الحرام، ويعلم أن ربه سبحانه وتعالى مطلع عليه ويراه جل وعلا، ثم يمارس الذي حرمه الله تبارك وتعالى عليه. فإذن على العبد أن يجاهد نفسه على لزوم صراط الله المستقيم، وليدعو الله أن يثبته على الحق والهدى، وأن يعينه على ذكره وشكره وحسن عبادته، وأن يهديه إليه صراطا مستقيما، رغت جميعا جانبا، وليمضي في طريق الله المستقيم إلى المسجد كل صلاة، يؤدي فريضة الإسلام التي تهيج الفاحشة وتهيج الرذيلة. كيف يرجو لنفسه أن يكون من أهل الولاية وهو يغمس نفسه في الرذيلة ويغمس نفسه في الحرام، ويعلم أن ربه سبحانه وتعالى مطلع عليه ويراه جل وعلا، ثم يمارس الذي حرمه الله تبارك وتعالى عليه. فإذن على العبد أن يجاهد نفسه على لزوم صراط الله المستقيم، وليدعو الله أن يثبته على الحق والهدى، وأن يعينه على ذكره وشكره وحسن عبادته، وأن يهديه إليه صراطا مستقيما. وأعظم الدعاء هذا الدعاء الذي ندعو به كل يوم في فاتحة الكتاب: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أي وفقنا للجمع بين العلم والعمل، وهذه الولاية. وفقنا يا ربنا للجمع بين العلم النافع والعمل الصالح المقرب إليك. فإذن خلاصة القول أن الولاية تنال بحرص العبد على ما ينفعه وما يقربه إلى الله سبحانه وتعالى من محافظة على الفرائض وعناية بالواجبات وتجنب للمحرمات، وأيضا ينهض بعد ذلك للمنافسة في فعل الرغائب والمستحبات، مستعينا بربه طالبا منه سبحانه وتعالى مده وعونه وتوفيقه. وأسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العليا، وهو عز وجل لا يرد من دعاه ولا يخيب من ناجاه، أن يجعلنا جميعا من أوليائه المقربين. اللهم اجعلنا جميعا من أوليائك المقربين، اللهم اجعلنا جميعا من أوليائك المقربين، وأعذنا يا ربنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وشر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم اهدنا إليك صراطا مستقيما، اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر ذنوب المذنبين وتب على التائبين. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك مما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك أواهين منيبين، لك مخبتين، لك مطيعين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا وحافظا ومؤيدا. اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت، يا سميع الدعاء، يا مجيب النداء، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أن تعين إخواننا المسلمين في سوريا، وأن تحفظهم يا رب العالمين. اللهم احقن دماءهم، اللهم احفظ أعراضهم، اللهم احفظ أموالهم. اللهم جنبنا وإياهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وبأنك أنت الله لا إله إلا أنت أن تتقبل منا صالح أعمالنا، وأن تغفر لنا تقصيرنا وإسرافنا في أمرنا، وأن تهدينا إليك صراطا مستقيما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kemudian bercerita tentang bentuk cerita-cerita khurafat yang disebarkan tentang hal ini sangat banyak sekali dan akan memakan waktu yang cukup panjang. Tetapi biasanya khurafat-khurafat, cerita bohong tentang wilayah atau kewalian-kewalian tersebut tersebar di tempat-tempat yang jauh dari ilmu dan jauh dari sunnah. Oleh sebab itu, barang yang ingin mencapai tingkat wali Allah Subhanahu wa taala, hendaklah dia bersungguh-sungguh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala amal ketaatan dan menjauhi segala bentuk khurafat-khurafat yang tersebar di masyarakat atau para orang-orang pelakunya dan yang menyebarkannya. Kemudian bersungguh-sungguh menjalankan salat di masjid dan menuntut ilmu serta menjauhi segala tempat-tempat dosa dan tempat yang keharaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di zaman fitnah yang cukup luar biasa ini. Bagaimana seseorang bisa mengharap kewalian dan dia terjerumus dan tenggelam dalam segala bentuk berbagai keharaman yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala? Maka oleh sebab itu kita hendaknya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dalam doa yang senantiasa kita baca dalam salat kita, dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk ditunjuk kepada jalan yang lurus, jalan-jalan telah diberi nikmat kepada mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar mendapat ilmu dan juga dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengamalkan ilmu yang kita dapat. Kesimpulannya, wilayah adalah atau untuk mengejar kewalian adalah bersungguh-sungguh menjalankan hal-hal yang wajib dan menjauhi segala hal yang diharamkan Allah, serta menambah melakukan hal-hal yang sunnah-sunnah atau amal-amalan sunnah. Kemudian terakhir Syekh berdoa dengan doa yang cukup panjang sekali, memohon bertawasul dengan nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa orang tua kita dan para guru-guru kita. Kemudian juga membantu kaum muslimin yang lemah dimanapun di tempat di bumi Allah ini. Terlebih khusus saudara-saudara kita yang ada di Suriah. Semoga Allah Subhanahu wa taala
menjaga kita dan melihara kita di atas sunnah, dan menjaga sampai akhir hayat kita. Kemudian saya menutup dengan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian apa yang dapat kami terjemahan. Mohon maaf jika ada kekurangan dan keliruan. Wassallallahu ala Nabi Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.